Aho uyu mutumba muriko aha ni kijyambere, ndi Sefaniya nta kimaze. Ibi tubyakiriye yuko abakuru bashaka ko dusubira gusubiza hamwe, ntibabigire, bongere baduhe abantu babuze ababo, babahe kubahoza amarira. Ibi turabishimye rwose. Umuhutu, umututsi bafatane mu nda, batagenda barabana inyuma, hanyuma bakurikirane n'iby'icenda na gatatu. Barampama Magisimiliyano. Aha hiciwe ubwa mbere bigitangura, hiciwe abantu b'ubwoko bwose. Mu nyuma baca barahindura ngo nimwica abahutu gusa, ngo nibo ngo bazanye Ndizeye ngo aze gukura Micombero wacu ku butegetsi. Baca baza rero mu bahutu, yemwe ngira ngo guhera kuri kontabure, guhera ku bategetsi nyene bajya bagize nyene leta yitwa umuhutu, nta n'umwe basigatse. Hariyo bavyaranje mubi wanje, basazanje ntabarimo, bavyaranje bari aho mu rusange n'abasazacu baragiye. Mu muryango w'ibumawe hagiye batatu, mu muryango w'ibudawe hagiye babiri. Asha mwene wacu yari umukomeresa, yarahise mbere we yaragombye no gutanga inka zibiri ngo bamugirire ikigongwe. Abakomite bo ku mutumba nyene batugaba bararahira ngo niyicwe. Aho mwene wacu nawe mu kugwanze kandi baramurondeye, ati zemero ndabitega amaso ngo mutamuzanye mw'abakomite, emwe inzu zanyu ziraturirwa, murinda kumusukurura. Ati yarapfuye, yarapfuye, ntawukiriho. Bagiye kunyurwa nuko bamuzanye ku rukundo kubereka imva yiwe hajya ku rukundo, igihe bahamba hajya ku nduze ye ku rukundo nyene, itongo rya kera. Baca baranyurwa rero ko yapfuye. Nayo abandi bose zindamukomeresa yari itunze, zini uwo muntu yari yubakishije akazu keza, naye kitavugaho bakubonanye ibati wace bavuga ngo uri umunyapolitiki, ngo nuvuge yiri bati warikuye. Icyo umuntu yosaba abakuru yivuye inyuma baje kubigira, kubera twebwe abakurambere twagumye dusaba imbabazi yuko kugira umuhutu n'umututsi bafatane mu nda, atawanja wangura uwiwe ahambanywe iteka. Mu kubica bavuga ngo n'ibikuku bariko barakukura. Umunyagacimbiri yatuma nyumbakumi, yatumwe n'umutware mukuru. Iyo ngeso mbi yavuye ku babirigi bakosha abatutsi ngo nibica abahutu mu nyamaswa, yamirizwe hiyo. Iyo ngeso yatumye umubirigi ngo abwire umuhutu ngo niyice umututsi w'inyamaswa, turayiyamirije, itagisubira kugaruka gushika ku nzukuru no ku nzukuruza no kuri ico niki, twibere mu mahoro. Aze kudusaba ikigongo tuvyakira neza. Ko cy'ukuri no murekurira, nta n'umwe shetani itavugiramwo. Naje yomvugiramwo ngakora ikindi cyaha naho kitoba ico, kandi ngasanga ndishe nk'ubu nsakura nkaza kubeshera naka, simba nishe. Ibyo ntibyavuye mu rusaku rwo kwita ngo ica barya abahutu ngo bavire mu gihugu cyanyu, mu nyuma ngo ica barya abatutsi ngo bavire mu gihugu cyanyu, niho byandurutse. Dusaba yuko iri bara ritosubira.